Prezidente Repúblika husu ba Ministru Justisa atu fó atendimentu pasaporte ba timoroan sira ne'ebé hela iha rai-liur. Ministru Justisa Amândio de Sá Benevides informa ba jornalista sira hafoin halo enkontru ho Xefe Estadu José Ramos Horta, segunda-feira ne'e iha Palásiu Prezidensiál Bairru Pité, Dili. Governante ne'e afirma, iha enkontru ne'e sira ko'alia kona-ba preokupasaun timoroan sira ne'ebé hela no servisu iha diáspora. No governu mós tau ona orsamentu hodi rezolve problema ne'e, no orsamentu refere aprova ona iha diskusaun Orsamentu Jerál tinan fiskál 2024 iha Parlamentu Nasionál. Tuirmai, normalmente kuandu nia nesesita informasaun, o Ministru Justisa mai ko'alia kona-ba preokupasaun sidadaun sira liur, liuliu sira UK, kona-ba pasaporte traballadór sira. Ha'u esplika ba señór Prezidente, oinsá governu nia planu kona-ba, nia esplika katak Estadu tau osan. Depois de tinan mai bele atende komunidade sira. Ok, kona-ba Koreia, Signifika 2024 bele ona halo atendimentu pasaporte ba sidadaun sira ne'ebé iha diáspora. Sin, ne'e governu tau ona osan, i osan ne'e aprova tiha ona. Reportajen Fabriana dos Santos, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.